Jing hon ingjir pen korte break tanglo la so pirthe azat ason sita me theklong ili chepate lale undun de lote iseng honduk do me nangle charli uloti longpo nang ta sai kithe nona kai nangle satlang angdeng chepate lale undun de lote nilo kiren chepate sar saralam ning theklong wood ason atipen kakonglong puta ili arjulong lasi charli dun thurong un edeta klem thu the long ledeta ri thu the chopudun lote chongki ithak the neta keme o kali muthe chethan elam jirwang si matne nang chethan dunji ningje pasilur puji ta ahok pet ki son kali thek ana son ke ili thek du nangji ka charli ansi ching thurji ili